video sebelumnya, lah tibo kebenaran dari sialik kepada silang panan pokok karajo banan pangka. Setelah itu mako nan pangka menghentikan kato nak meminta sifat untuk membawa kato jubah iyo. Kiro-kiro sarupo ikolah bunyinya. Di kebenaran sutanan katangah nan taunjuk kepada ambo di dalam waktu iko kini sanang hati bukan kapalang nan bak mandi di anak sungai raso disiram ayam mawa. Mendanga imbauan dari sultan gumanta sugalo batang tubuh layuh sagalo pasandian apalah sebab dek ba itu. Samantaro badan diri ambo sadang di tengah laut lapeh rintang di lamun-lamun ombak mabuk diriak juga lombang. Antah topan konan datang, antah badai konan tibo kolah oleng biduk di lautan. Hati sama pangana ragu bimbang datang rusuhlah tibo duduk bamanuang di kamudi. Di dalam bimbang nan ba itu datang petunjuk dari Allah tibo syafaat dari Nabi kok pandangan jauh ambo layangkan pandangan ampiang ambo tukiakan nampaklah pulau nan sabuah. Lah dicubo jo kayuh dapo dikau jo kayuh surang pulau semakin ampiang juo. Sebelum galah diantakkan menjalang sawah dijatuhkan bana diletak dalam barih kato disimpan kalimbago mananti tibo di sutan malega tibo di ambu lai ka dalam adat nan ba itu sutan. Kemudian daripada itu setelah tibo kebenaran dari nan pangka untuk membawa kato jubayo, lalu si Ale mengizinkan nan pangka untuk mencari ayanan jani saya nan landai membawa kato jubayo. Kiro-kiro sarupo ikolah bunyinya. Alua baturui jalan batampuh suri banang tuladan kain cupak panuh pusako tatap gantang lah duduk jo inggeran manuri cupak jo gantang rila jo maaf ambo minta jo bana sutan ambo jalang. Di kebenaran sultan nan katangah sambah tatumpah balimbago lah nyato batampo adai dek taruh pandangan mato pidoman lah tibo dinan tarang lukisan agak jojangko kayu ba ukuan nan baka buang barih balabeh lah sesuai di ambolah tentu alamatnya. Nan bak papatah kato adai patitih cupak jogantang cewang jurupo bamuka sui malantiang mahadang tampu tantu ke buah alamatnya. Supaya buah naknya masak nak jan gugua ditimpuri batenggang sultan kepada adai sabab pakaian dek penghulu ndak dapik diambo mailakkan sifat diambo membanakan pulang maklum pada sultan. Setelah itu nan pangka membawa kato bayu kepada nenek mama nan saling kaduduk untuk menjapuikan buah kebari. Sesudah dapik bana sapai paham sauku di silang banan pokok karajo banan pangka, lalu nan pangka membalikkan penitahan kepada siale. Kiro-kiro ikolah bunyi jawab alua menjapui marah pulai. Sultan bana kembali bake sultan. Di kebenaran sultan nan katangah nan taunjuk kepada ambo di dalam waktu iko kini. Lah sesuai bak barisan nyato saukua bapatutan karang ikara bataguhai. Sanang hati bukan kapalang nan bak api tarang dikaco putih sama tu tak nan janiah kalua joka dalam. Badabu ombak laut sailan anyui sagalo puke ikan. Sasak buyah kamuaro karang mengapung kasadonyo aguilah sajo diri ambo. Kadi ilian sampanlah rata kabadayung perahu pacah rintang di lamun-lamun agak entah kabaa jadinya. Kok ditaruhkan menuang badan indak cie juanan kajadi biar na ambo ansu langkah senjang untung tatimbali tabang sultan. Dek golek lah tibo dinandata. Kok dicurai kato sultan bak raginan basusun tanunan banang nan ba ukie kile mencayo kanan banyak sanang hati kalubuk dalam. Kok kato ndak mungkin ambo contoh nan bak tungke batatah intan basapiah jo ameh urai sanang hati memandangnya. Sapihak di badan diri ambo
Bak mamikua babanan bare kadikia badan bakucung di sekolah rumiknya badan diri. Niat di hati hendak ke gunung nak minum di talagonan jania, tapi sayang banyak batunan tajam tabiang tarah biluka tuo rintang di lamun-lamun agak antah kabaa jadinya. Tapi sungguh samantang pun bak itu, cubo saliak dek sutan batang batuang. Lah gadang batang panjang ruih membawa buku kelupa bagai yang walau bamusim niat nak tinggi saja dahulunya. Di kebenaran sultan nan katangah nan taunjuk kepada ambo di dalam waktu iko kini. Salangkah turun janjang saitu lenggang dibawa turun dari janjang naik katanggo. Turun dari janjang orang Sikumbang naik katanggo orang Melayu membau sepanjang adat nan dibau adat Panjapui orang Sumando. Japui jangkau dipakatokan japui nan tigo parakaro pertama japui nan gadang kedua japui nan tengah ketiga japui nan bonsu. Deklah dapik bana sapai paham sauku di orang dua timba balik ditibokan di japui nan bonsu. Nak manjapui sultan mantari. Japui nak baanta nak basamo joninya mama kan ba itu bana lalu nyusutan. Dak lai di ambo kini tu kok katolah ambo bawa joba iurun yang diambil jomu pakat. Lah dapik bule nan sagolek sarato picak nan salayang. Alah nan menjadi sawi josapo nyo di ambo. Kok pinta biasa buliah kan dak biasa berlaku. Kok japui tabau. Kok anta lai ka basamo joninya mama silang banan pokok karajo banan pangka sakian bana kembali bekeh sultan.